Ya, baliak badan. Abang! Abang! Oke. Ah, pucuk dicinta, pulang berdaun. Inilah dia sasaran yang selanjutnya. Mak. Oke, yuk. Tak mau doh, saya tak mau. Apa pula tak mau dia? Abang. Ayah, ampun, Bang. Oke. Nah, kesempatan terakhir. Terakhir ini. Terakhir. Ini harus dapat nih. Mak, boleh sini. Adik. Terus, terus, terus. Terus, ya. Bulan pun tak ada, eh. Nangis, ya. Nangis, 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 nangis. Ayo, bangun. Mak Bodoh. Tak boleh jadi, Mak Bodoh. Tak boleh jadi. Terus, terus, sampai hilang, terus, sampai hilang.